akan pada video kali ini kita akan nge-explore tempat yang sedikit agak something lah. Jadi kita akan explore tempat ini. Kalau tempat ini aman atau nggak ada apa-apanya, kita akan buat challenge. Nah, challenge seperti apa? Subscribe terlebih dahulu dan klik loncengnya agar tahu notifikasinya. Oke, kita langsung saja explore tempat ini terlebih dahulu. Ciao. Oke guys, sekarang kita lagi nge-explore tempatnya. Jadi seperti ini, maaf ya gelap guys. Nah guys, begini kesannya, gelap, agak gelap sih, emang gelap. Itu kampung ada di bawah gitu ya, ini seperti ini tempatnya guys. Nah, kan agak hutan gitu. Kita explore tempatnya. Kalau tempat ini memadai, kita akan buat challenge atau apa gitu. Jadi kita explore terlebih dahulu tempatnya seperti ini ya, kurang lebih ini. Nah, guys. Oke. Gelap sih, bisa dilihat ini. Mulai turun embun juga ini guys, tempatnya bisa kalian lihat ini. Jadi guys, jadi kita ekspor terlebih dahulu. Kalau ini kira-kiranya aman, kita akan buat challenge di sini. Pisang. Sebentar ya. Jadi seperti ini kondisinya. Kurang pendangan nih guys. Taruh hatinya dulu aja. Oh, domba dong. Kambing domba di sini. Kambing domba di atas. Ini udah benar-benar di atas sih guys, daerah di pegunungan itu guys. Jadi katanya tuh di atas pemukiman lah, masih dekat pemukiman. Kalau kita di luar jauh dari pemukiman sih agak berani gitu lah, gitu ya guys. Reviewnya seperti ini guys. Ini ya, maaf nih kameranya ke bawahin terus. Bentar kita lagi ciut nih guys, maafin ya guys. Ini guys. Maaf ya guys kalau videonya kurang menarik.
video dari kita karena suasana semakin sekam dan hari sudah agak malam, sekitaran sudah paling jam 2-3 lebih, dari jam 11-an malam udah ada embun. Jadi segini dulu ya guys, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Kalau gitu bye, tunggu video selanjutnya.